Dibakar begini, kita kan. Ikan apa? Cepa. Cepa, di. Agak kecil ini ukurannya di sini, di situ biasa tempatnya mama itu. Kecil citerannya di sini. Masak? Iya. Terus kurang sekarang mana tuh jadi. Mungkin kalau